Bagadaji Musa an b'a ɲini fɛn min ka di adamadenw ye bi n'o ye kunkolokɔrɔ maana ye. Mɔgɔ caman yira k'a fɔ i ka o wajibu ka di o kosɛbɛ. U b'a ɲini fɛ dɔnni yɛrɛ kosɔn maabaya yɛrɛ kosɔn i ka fɛn f'u ɲɛna kunkolokɔrɔ maana kan fɛn min bɛ faamu. Ala k'an bɛɛ sababa ma sɔli ala Muhammad. A diyara n ye a bonyana ma. Ni ala sɔnna a ma kunkolokɔrɔ maana min n'a fɔ yanni n k'a daminɛ fɔlɔ n b'a fɔ ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma ishrah li sadri ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين. Silamu an sigira hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la. Amin. Sini kɛnɛ laban ɲuman ala k'a d'a ma. Amin. Ni sago jugu sago ala k'an bɛɛ lajɛlen sago d'a ma. Amin. An ɲini fɛn sɔrɔ hɛrɛma ka yira ala k'a di an ma. Amin. Maabaya kɔfɛ dɔgɔyali ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma. Amin. Ala k'an sara kɛ arijinɛ ye. Amin. Kira kɔrɔ mana bonya kama. Sɔli ala rasul. Awa suda an bɛna kuma fɛn min kan o ye kisatul jumatu ye n'o ye kunkolokɔrɔ ka maana ye. Mɔgɔ caman de y'a ɲini an fɛ ko ne ni Alhaji Bagadaji Musa ni nana bi n ka kuma kunkolokɔrɔ ka maana kan. Ɔ kunkolokɔrɔ yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye? Maa min fatura ka mɛn a farikolo bɛɛ lajɛlen tolila ni ka to kunkolo kolo jala ye. O de bɛ wele ko jumatu ko kunkolokɔrɔ. Kunkolokɔrɔ ka maana maana in ja ko tɛ dɛ waajulu min b'a kɔnɔ ala ɲɛ siraɲɛ min b'a kɔnɔ a bɛ maa ta si ka taa ala ma. Tarawele. Bɛɛ k'i kulo ngɛlɛ jɔ. Siga t'a la. Nin maana in ja ko tɛ dɛ. Waajulu b'a kɔnɔ min bɛ mɔgɔw nafa tariku don. An bɛna waajulu in daminɛ n'o ye kunkolokɔrɔ ka maana ye. Don dɔ la Nabila Isa bɛ taama la Sami kungolo kɔnɔ. Nabila Isa tora. A bɛ kɔnɔw ye jiriw sanfɛ kɔnɔw bɛ ka deliba masa subhanali fɔ. U bɛ k'a fɔ wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tarawele. Asilamu kunkolokɔrɔ tora a bɛ kɔnɔw ye jiriw sanfɛ kɔnɔw bɛ daliba masa subhanali fɔ u b'a fɔ wa subhanallahi sanuya bɛ ala ye alhamdulillahi tano bɛ ala ye wa la ilaha illallahu ma si tɛ illallah fo n'a kɛra ala kelen. Tarawele. Asilamu Nabila Isa tora o la a taara gwɛrɛ badaji la ka seliji ta ka araka fila seli daliba masa ye. Kuma min na sa ni Nabila Isa ye salamu bila. Asilamu Nabila Isa ye jumatu ye n'o ye kunkolokɔrɔ ye. Tarawele. N y'a fɔ aw ɲɛna ko kunkolokɔrɔ in ye fɛn jumɛn ye? Maa min zara ka mɛn farikolo bɛɛ lajɛlen tolila k'a to kunkolo kolo jala ye. Siga t'a la. O de bɛ wele ko jumatu ko kunkolokɔrɔ. Wallahi. Nabila Isa ye kunkolokɔrɔ ye min ye. Nabila Isa kabakoyara. Nin kunkolokɔrɔ dalen na kɔni. Isa y'i gwɛrɛ kunkolokɔrɔ la. Nabila Isa ye daliba masa wele. Isa ko ya ilahi wa sayyidi wa maulaya. As'aluka bi jalali wajhuka wa azimu bi sultanika anta azina li hadhihi al-jumjuma bi an natakallama ni innaka ala kulli shay'in qadir. Tarawele. Asilamu Nabila Isa ko yantigi ala. Ala ne Nabila Isa b'a ɲini fɛ. Ala a k'i ka masakɛya bonya kama. A k'i ka kalankeya bonya kama. A k'i ka se bonya kama. Ala jɛdi ni kunkolokɔrɔ in ma a ka kuma ni Nabila Isa fɛ da ani da. Tarawele. Nene Isa ye min fɔ a ɲɛna a ka se k'an jaabi. Siga t'a la. O yɔrɔ bɛɛ suta. Wallahi daliba masa ye dadi kunkolokɔrɔ ma ani kulo d'a ma min bɛ mɛnni kɛ. Isa ye foli di kunkolokɔrɔ ma yɔrɔ min na kunkolokɔrɔ ye foli sigi Nabila Isa ma. Tarawele.
kuma kana min bi famu anyema annesale wala wala aye mana infamu ne ma sale ka me kaburu kono o fari kolo betole namu ka toto kungolo kolo jalai o debe ka kuma Isa fe sigatala o nabila Isa ye kungolo koro nyininga Isa ko ya ayatu al-jumjuma namu kunta zakaran am unsa نعم غنيا ام فقيرا سعيدا ام شقيا كريما ام بخيلا قديما ام مقدوما او اسلام النبي عيسى ko kungulo koro dalema namu akoya e kungulo koroni ne nabi Isa bi nyininga keto nyana e kunye cheye wa tare kunye musode wala wala trawle Isa ko kungulo koro namu ekunye ma baye watare ekunye ma ninyede namu Isa ko kungolo koro namu ekunye foni seriye watare ekunye bakelo de Isa ko kungolo koro namu ekunye wari tigiye watare ekunye fandai namu ekunye masake wa obuye ekunye munde cha nyafo wala quwwata illa billahi al-azim aslamo kungolo koro ye nabila Isa jabi kuma kana min bi famu anyere ma annesa hale kuma kan ve sigatala kungolo koro ko nabila Isa namu mbi jabi kaneto jiena awa ne kunye cheye ne kunte musoye ma baku nyenye kunte maninye sigatala kungolo koro ko nabila Isa namu ne kunye masakaye ne kunte fandaye foni seri kunyenye kunte bakiluye sigatala kungolo koro ko nabila Isa ma namu ane kunye masake bade shami masake bade ne o shami masake de kungolo flaka kumi feni de sigatala trawle kungolo koro ko Isa namu kaneto klela ni mu yelala nga so kan bitan promene katanyala namu wallahi so tigi banani o de kunyenga garde koruye sigatala bilbile awa keleke de munu kumbembolo no yenga sorra suyi nu forle do kelela namu nu ye kele shido namu o ma ba keme kumbene fe Isa sigatala bilbile ngolo koro ko Isa ne rashiye san bakele de bolo nya kono sa wakele Allahu akbar nye muso bakele furu Allahu akbar kakla ka de bakele soro awa nini fora ni mi bonya mogo hakili ma ko yali obisega kewa sigatala de ala kunyo no ya fola mogo yesuta cha trawle wallahi ala kunyo no fola mo kumbe sawo chama mbalo ngolo koro ko nabila Isa namu ala ye here dene man na folo mi be nguna mbin kleken na folo la nde mbu kleken na folo la mo de mbu kleken na folo la fufa fo bu kleken na folo tiba trawle ala ye na folo bedne maka nyed nere makui wallahi nga ala ye songoi namu nga nimbenata ne kunte ala bato sigatala kabi ala ye ndama dele ka sujudu bi ala ye trawle ne kumbe sujudu bi bolo de ne kumbe boli bato de la Allahu akbar ne fatura kanto boli bato la Allahu akbar talma kuma ibam ya famu trawle manina sa silamo namu ni nabila Isa ye ni me jumatu dano ye kungolo koroni nye Isa go subhanallah sani ya be ala ye de ala de be mogo son namu iye kafiri ye bi ala kota ngakla abe kla ke so nyena sigatala trawle suta namu kafiri ka here da be nya konai wallahi ni sara kafiri yaka abi kai babu ka bi ala ida ma dele ka klekele here tan ma kuma iba mu ya famu trawle otmana namu nabila Isa ayekungolo korangini ngatubu Isa ko ya ayatu al-jumjuma kayfa ara'aita al-mauta wal kabru wa zulmatahu wa munkar wa nakiru uyodre aslamu nabila Isa yekungolo koro ngiringa namu Isa go kungolo koro namu awa mbi ngiringa namu awa yesa ya yetugodi
iye ale kaburu ye togodi namu iye kaburu dibi ye togodi namu munu kari wa nakiru namu meleka flami be ma nyininga kaburu kono iye olu ye togodi nga kibaru ya la la wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim Traoré aslamo kungolo koro kashira kungolo koro ko isa ye nyininga ko bala Allahu akbar saya ko bay wallahi mauti saya do mimi saya la an shuudi ya do kaburu kono gole yani mashiba ni toro mimi saya la ani kuna ya ne ya benene ja saya ka gole dere wallahi ngolo koro ko nabila isa ne ka saya sababu mino finyena anya fo Traoré ne samba kele mi ga nya kono sa wa kele mi bolo nya kono kabi ala yenda bana madele kane mine folo nyo samba kele beke kene yala ani lafiya la nga dodo la ne donanga nyege kono sa kumbe ngo namu bana do na chuneka namu o bana inde nkirikara kan binga nyege kono ne ka mauye taka dandanga sanga so safe wallahi nyekle nani ngete dumuni ke de gimi akle duruna mina dafa domina namu ne somogo ni kabila o namu ani balima be namu abela gele na nyonga fo ne kuna obuku kanto ne mako masake an madeli ke bana ne munyi soro sigatala mumbila nene ko be kuma mogo fe ne be griyanda kono wallahi aslamu namu ni saya sunu yara hada madina ni mina bo kuma mina meliko bi folo idala nene la ko griyada kono ibi ko yeti se ka lakali Allahu akbar aslamu kungolo kora ko nabila isama ne ka bana kile worona do unana ni dogotoro de munu ye dogotoro ya do nu forle do ni mbe ne furake o ma fo nyene na Muhammadu Mando namu dogotoro be mogo donde ka soro dalba masa mogo masima sigatala de ni ala mogo serima wallahi dogotoro ka donta be dati doble aslamo kungolo kora ko nabila isama namu ne ka bana kile wolo vlado awuyo melika le mautu nana ne ma no inni umine melekai namu suta namu Traoré ni mogo man ni mine meleke do nyefo ne el haji Musa Traoré bagadaji mina ni mine meleke fo mogo yi sigatala de nama ni mine meleke do ni mine meleke de to ko damu ntike bangana na duna ko bawla ko baw bi ke koni sigatala de na duna mengala menga be ke mengu yi wallahi duduma nguya bado jama fora fora li bado adele be de ke yatimai sigatala muso do filiyala min bi mafa ka etage ni ka villa ani ka voiture jole to nemile meleke do wallahi kama ka bulonda to da ko subonda sigatala de nemile meleke do wallahi na folo min bi kuna ko na folo to da ko tien nemile meleke do ati makari mala ati hine mala sigatala kungolo koro ko nabila isa ne ka bana kile wolo vlado ne nemile meleke de ala kira Muhammadu Mando namu aw munun kulo bene El Haji Musa Traoré kana Traoré ala te mashi fa ka bo giye kono finye ka dan ne mine meleke ka sigatala de o ye bey wallahi ngolo kora ko nabila isa akone ni mine meleke yenye la koy nya sura se flata me ko dugo fara wolo flala wallahi ngolo intambe fo sa fara wolo flala ni mine meleke nya ye togola nya sura fana nyeda wolo vlade be ni mine meleke la shini shi de kelen Allahu akbar nyeda do ba kungolo sanfe ni mine meleke nyeda do ba kiningere la do ba numangere la nyeda do ba disila nyeda do ba kofe nyeda do ba sentige jugoro Allahu akbar nya soro wallahi o nyeda wolo vla nunu de be ni mine meleke la mamina ne ni mine meleke njatikera kuma ifamu nya famu Traoré wa bina kuma mina ani meleke bi wolo vlade na ne ma ni mine meleke koni Allahu akbar meleke tay pour ne se flaka meleke tay pour dishika meleke tay pour bulo flaka Allahu akbar meleke tay pour ngolo kan meleke yu pour ne kan de koy Allahu akbar kumolo kore ko nabila isama namu akoni meleke kumulu pour ne bulo kan ne kumbi shoni ke ka dugokolo shwa ka jigi
Farao fara min ko be dugukolo jukɔrɔ n b'i sɔnni kɛ k'a bɛɛ lajɛlen sama k'a labɔ. Allahu akbar. Ala ni saya gɔlɛya n'a a sigara n'a gɛlɛya fɛ. A ko ni mɛlɛkɛw kun m'u puru ne da kan. Ne kulekan kelen dama. Maa o maa kun bɛ ne lamina fa kun bɛ don a bɛɛ lajɛlen na kulekan fɛ. Allahu akbar. Alakira Muhamadu Mando ko b'an ɲɛ koyi. Siga t'a la dɛ. Nin bɛ kɛ hadamaden kelen gɛlɛ bɛɛ la a ye kunkolokɔrɔ ka maana labɛn man. Allahu akbar. Asilamɛw kunkolokɔrɔ ko Nabila Isa ma. O mɛlɛkɛ ninnu porolen ne ka kuma min na ne ko mɛlɛkɛw ma n ko a ye hinɛ na a kana ni bɔ. Tiɲɛ. N bɛ surafɛn di aw ma. Naamu. Wari min o wari bɛ n bolo diɲɛlatigɛ kɔnɔ n b'a bɛɛ di aw ma a kana ni bɔ. Tiɲɛ. Mɛlɛkɛw mago bɛ surafɛn na wa. Ayi. A bɛ fɔ mɛlɛkɛw de ma ko la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna sadakallahu al-azim. Siga t'a la belebele. Ni mɛlɛkɛ ninnu tɛ Ala sɔsɔ foyi la fo Ala ma n'o yamaruya fɛn min na. Walayi. Mɛlɛkɛw tɛ surafɛn minɛ. Ayi. N'i ka don sera Ala ko iza ja'a ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Tiɲɛ. Ni jɔn ka don dafara. Ala ko n b'i fa. Tiɲɛ. Fɛn ti fara a kan. Fɛn ti bɔ a la. Même hali seko ni kelen ti yɛlɛ a kan. Tiɲɛ. Kunkolokɔrɔ ko Nabila Isa mɛlɛkɛw ye ne ni bɔ. Ne kɛra su ye. Tiɲɛ. Ne bɔra diɲɛlatigɛ ko bɛɛ lajɛlen na ne kɛra su ye. Siga t'a la Tarawele. Ne ka maaw ye n ko k'an kasange. Ka taa n da n ka so laban dingɛ kɔnɔ. N'o de bi wele ko alikaburuden kɔnɔna. Tiɲɛ. Suta. Naamu. Bɛɛ lajɛlen bɛ laban ye de. Walayi. Kunkolokɔrɔ ko. Nabila Isa ma. Naamu. A k'u taara n da n ka so laban kɔnɔ n'o ye kaburu dingɛ kɔnɔna ye. A wala. U ye bɔgɔ kɛ nka bɛɛ y'i kɔ don ka ne kelen dalen to. Siga t'a la. Ne kelen bɛ ɲɛnafin na kaburu kɔnɔ. Walayi. Balima tɛ fɛ kaburu kɔnɔ. Tiɲɛ. Teri tɛ fɛ kaburu kɔnɔ. Tiɲɛ. Barokɛbaa tɛ na kaburu kɔnɔ. Tiɲɛ. Kaburu bɔgɔ jigilen don ne kelen dalen kan. Naamu. Sɔɔni ne tulo bɛ mun na n tulo bɛ mɛlɛkɛw na kan na n'o ye alikaburu mɛlɛkɛw na kan ye. Awa aw minnu sigilen filɛ ka ne Alhaji Bagadaji Musa lamɛn. Bɛɛ ka sigi a kan. N'i sara don min na nin mɛlɛkɛ ninnu de bɛ t'i ɲininka o ye bɛɛ ye. Awɔ. Kelen tɔgɔ ko Munukɛru. Kelen tɔgɔ ko Nakiru. Tiɲɛ. O mɛlɛkɛ ninnu na kan. I b'a fɔ ko sankolo firila dugumakolo kan o mankan fɛ. Allahu akbar. O b'u gɛlɛ de kɛ ka dugukolo su a kana. Mɛlɛkɛ minnu don Suta. Naamu. U ka bɔ u ka ja u ka fin u ɲi ko jetura bɛɛ bilahi f'u taamatɔ dawolo bɛ sago sago kunbɛlɛkuru fila kan. Nin mɛlɛkɛ ninnu n'u kumana maa fɛ kaburu kɔnɔ. Tasumakisɛ den de bi to ka poyi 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 ka b'o da fɛ. Allahu akbar. Ne siranna nin mɛlɛkɛ ninnu ɲɛ koyi. Tiɲɛ. U nana ne sigi kaburu kɔnɔ. N kelen nin kaburu ɲɛnafini ni dibi jugu in na. U ye n ɲininka ko mana rabbuka. Wa ma nabiyuka wa ma dinuka. Mɛlɛkɛw ye ne ɲininka ko ne maa ye jɔnni ye. Kunkolokɔrɔ de bɛ k'a lakali Isa ye. Tiɲɛ. Kunkolokɔrɔ ko Nabila Isa ma. Mɛlɛkɛw ko ne ma ko ne maa ye jɔnni ne siran kojugu mɛlɛkɛ ninnu yɛrɛ ye cogo fɛ ne ko aw y'olu mɛlɛkɛ dɔ ye ne ma ye. O ko kɛzabta ya adu wala. Ala jugu i ye kalo tigɛ Ala ye da ka anw mɛlɛkɛw da e k'i ka dɔw ma anw ma k'e ma ye anw ye. Tiɲɛ. U ye dɔrɔn i ta bɔnɛ i ta masiba dɛrɛ. Walayi. Dolanguru tasumalama de bɛ mɛlɛkɛw bolo o bɔlen don jahanɛmɛ kɔnɔ. U y'o de da ne kunkolo camancɛ la n jiginna fo dugukolo sabanan. Mɛlɛkɛ kelen y'i jan ka walo ne kunkolo la. Ne taara se dugukolo 7 la min kɛ ne ko hali ne ba kun ka na n wolo. Allahu akbar. Ne nimisara. Tiɲɛ. Nka ne kun y'a dɔn diɲɛ kɔnɔ ne ka kɛ silamɛ ye. Siga t'a la dɛ. Ja min bɛ saya la ani kaburu kɔnɔ ja mɔgɔw t'a dɔn. Mɔgɔ t'a dɔn. Alakira Muhamadu Mando. Aw minnu sigilen filɛ ka ne Alhaji Bagadaji Musa lamɛn. Tarawele. Bɛɛ kule bɛ nin na dɛ. Walayi. Nin kunkolo kɔrɔ maana min bɛ ka bɔ Suta. Tarawele. Waajulu don. Ka bɛɛ waaju n'a ye. Tiɲɛ. Bɔnɛ ni masiba min bɛ ka da nin kan dɛ. Maa o maa ni kafirilama sara ni ɲɔgɔn na masiba ni bɔnɛ de bɛ taa di ka kaburu kɔnɔ. Tiɲɛ. Bilahi kana sigi o la fiyewu. Siga t'a la dɛ. Nin ye waajulu ye an bɛɛ ye. Tiɲɛ. Kunkolokɔrɔ ko. Naamu Tarawele. K'ale b'o la. K'ale kule bɛ wele da kan dɔ la o bɛ bɔ Deliba masa yɔrɔ.
wele da kai be ka mun fo anya fo Tarawele kuzu wa amaluhu ila nar wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim che ku kanen mine u ka ngulo mada u ka ngoro do kana ne jane me kono sigatala ngulo ko Nabila Isa ne bone be ne mashiba be kaburu kono Allahu akbar meleka unana jane me shene juru de jone kana ka ngoro do katani ne jane me kono Allahu akbar usere ne jane me dala kuma mina jane me garignya de be no atoko ko maliki kabi ala ya date yele wate yele rashido Allahu akbar o jane me maliki garignya o yene minge o yene bisimila ni bolo kuru nye kere ye folo ngolo chamangela ko ga ngolo nyugo ka jige nyonga Allahu akbar ka kila ka anvili jane me kono che ne sele jane me kono jawere ka juguna be suda namu Tarawele abe je ka ala de wele ala ka ngisi jane me ma che ami jane me mai sigatala ala ko kala ka sabu samawati wal ardi fi sitatil ayami sangole ni duguma kolo kelba masako ne ala ya dakle woro ka jane me da sa ba saba bara jigita la dablali tala sigatala ni do na jane me kono sera so wolo mi jane me kono no e jane me kolo nye ngolo koro ka dakalila meleka obi bugu ma o jane me tasuma lama kolo kono Allahu akbar sawa bisaba itisa dana che ni sera dana domina saw ni bundelu biki no luye maki sa ba ke me adimiti ta kabila Allahu akbar ala kan kisa ala kan gishi jane ma amin ngolo koro ko Nabila Isa ma akwale jane mai ki wolo fla de be jane me ko na shini shi te kelengi jane me ki folo folo mo to ko jane me fulana to ko laza sabana to ko sahiru nanna to ko hutamatu duruna to ko sagaru worona to ko jahimu wolo fulana to ko hawiya ninki wolo fula de be jane me kono Allahu akbar suda namu Tarawele mo dona ninki kelengele be kono bi ala itakiana ala kan gishi jane me ma jane me mai che suta sayate jane me kono ko sigatala de ni jane me yele ki ba ala bi kado meleko ma kwa ya kura ya sabu sayate jane me kono che wallahi adama debe yele ko bi wolo fula ke jane me kono se ko ni gele kono onge Allahu akbar ala kan gishi jane me ma amin amin ngolo koro ko Nabila Isa ne bone be jane me kono ani mashiba be namu ne sa wa bi wolo fula de ke jane me kono ngolo koro ko ti che wallahi aslamaw akule be mana ina da abe ka mana ifamu mana nye fe minye adama de sale ka me kaburu kono o fari kolo betole namu ka toto ngolo kolo jalai o de filɛ ani Nabila Isa be ka kuma sigatala de a ye min kɛ diɲɛnatigɛ kɔnɔ kunkolo kɔrɔ y'o lakali Isa ye wallahi a ye min ye jahanɛmɛ kɔnɔ a y'olu lakali Isa ye a ye jahanɛmɛdenw minɛ ne Ala bolo cogo min na a bɛ n'olu lakali Isa ye a kunkolo kɔrɔ ko Nabila Isa ma a ko n bɛ munumunu na jahanɛmɛ bɔnɛ ni masiba cɛla n taara se mɔgɔw ma jahanɛmɛ kɔnɔ walahi n y'a sɔrɔ kunna ni baki de bɔlen don olu ka jahanɛmɛ kɔnɔ u bɛ lajaba sugu bɛɛ la jahanɛmɛdenw bɛ ka kule ka kule ka kule fali de b'olu fali minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛ fali dɔn wa fali de bɛ jahanɛmɛden kasi k'a ladege ka kule ka yɛlɛ sanfɛ k'a tɔ ŋunuŋunu ka jigin hinɛ tɛ yen makari tɛ a ko n ye minnu ye jahanɛmɛ kɔnɔ olu ye kunnatɔw ni bagitɔw ye kunkolo kɔrɔ ko Nabila Isa ma ne bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ n y'olu ye min kɛ n ye melekaw ɲininka n ko ninnu kun bɛ baara kɛwale jugu jumɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ melekaw ko ne ma ninnu kun ye dangadenw de fa dusukasidenw ni ba dusukasidenw dangaden de bɛ laban kunna ni baki la jahanɛmɛ kɔnɔna na siga t'a la dɛ belebele suda naamu Tarawele ne Alhaji Musa Tarawele ne ko denmisɛnw a y'a masaw bonya i y'a fɔ wallahi a y'a faw bonya a y'a baw bonya a kana kɛ dangaden ye dɛ siga t'a la dɛ a kana fa n'a baw dusu kasi dɛ siga t'a la maa o maa n'i fa n'i ba dusu kasi maa n'i yɛrɛ fa i yɛrɛ de y'i yɛrɛ fa tiɲɛ
ye danga de Tiens. danga de ka dununya tigati nye akala harati nye Sigatala de. suta Namu. danga de bo fusa fui Tiens. ni fa ni ba dusu ka shi nye kono Ah. e ma do soro Namu. e ma barika ngini fa ni ba fe Namu. I bolo shu yere ngena o Tiens. fo ka ti sa iti ke fenyi Sigatala oye belebele. oye kelengi Aha. ibi molo nye kono te fly Oye fly wa nyole. isa le ko ibi tla kata do jani me kono Sigatala. e ka nyala bo kara muye ale e wolo yere ma mo nya ale kungana na nya kono danga de bebe ke na bango jugi Wallahi Traoré. suta Namu. danga denya Namu. o de nyonya me anga jamana kono bi Tiens. demi sem plipari beke be danga de kulu e nyonga Sigatala de. e ala ma barika tigi do yara Tiens. e ma fugari ci ale bi Wallahi gacha. ha Tiens. ni kara danga de be ke fadi zagodi Sigatala belebele. ange ibi nyebo fadi unde fe Wallahi. ala ma foyi yara da ko mi to ko funi danga de te Tiens. tarma kuma Ya ifa famu Traoré. ika jinyete nye ka laharati nye Wallahi. suta Namu. ala ye fani ba ko fo kurane kono no ye masa ko ye ko geleya Afo. ako wabili walidaini ihsana ne kwa ye nyuma ya ka fa na bawi Afo. an ni ye wari sɔrɔ a di fani ba ma an ni ka diɲɛnatigɛ wari bɛɛ ta k'a di fani ba ma a tɛ foyi tiɲɛ Tiens. a bɛ dɔ fari kan de Sigatala a bɛ de. n'a fɔ i bɛ ka don dɔ kɔlɔsi don dɔ min Dono nɔgɔ mi kama noy. Tiens. suta Namu Traoré. denw de b'o kɛ Wallahi. danga den fa dusukasi den ba dusukasi den Namu. danga den danga safinɛkun Aha. o fa n'a ba b'i kan d'a ma ko wari d'u ma a b'a fɔ ko wari tɛ yen Wallahi ma fo. nka n'a bɔra kɛnɛ ma danga den bɛ moto san ka d'a sunkuru ma 70,000 Sigatala Traoré. Traoré. ala nin bɛ faamu cogo di suta Ate famu. ka den wolo ka den bɔ a bon n'a sugunɛ na Aha. ala e bɛ se k'i fa ni ba sara sɔrɔ Fo ka diɲɛ wuli. ka e lamɔ fo ka na e kɔrɔbaya nin bɛ faamu cogo di e bɛ se k'olu jɛ wari la ka tila ka bɔ ka taa di kɛnɛ ma Amai. wa ala tɛ sɔn fiyewu dangaden yɛrɛ i ka ko ka yɛlɛ i bɛ jigin de Tiens. hali ni nafolo bɛ dangaden bolo ka na ɲɛ bɔ a fɛ Hein? sutako daminɛ man gɛlɛ laban de ka gɛlɛ Wallahi. mɔgɔninfin ka jɔrɔ ni laban ye Tiens. maa caman kun bɛ yan lahara ko tɛ dɛ mali in kɔnɔ yan Aha. miliyɔn kun b'u bolo o ye dangadenw ye u mago t'u fa n'u ba la a caman tɛ ka saraka deli bi Wallahi tiens no a bɛ Traoré. fɔ o de ma ko labanko juguya dangaden bɛ laban labanko juguya de la Tiens. ala k'an kisi dangadenya ma dɛ Amin. ala y'a fɔ k'a gɛlɛ dɛ ala ko ale kuranɛ kɔnɔ ko fala ta ko lakuma ofin ani maa bɛ kuma i fa ni ba fɛ ko hali ni ko ufu u ma i ye dangaden ye Tiens. anw fɛ yan bi caman bɛ pɛrɛn-pɛrɛn fa ni ba kunna i b'o fɔ ko maa ni fila min ɲɔgɔn na Wallahi tiens no. n'i ye cɛ o cɛ ye suta diɲɛ kɔnɔ Aha. k'a ka kumakan de bɛ wuli fa ni ba ta sanfɛ kana ɲininkali kɛ dɛ ala y'a danga k'a danga kɔrɔlɔ de bɛna wuli a nɔfɛ Tiens no a Traoré. ti kɛ fɛn ye fo ka taa sa Wallahi tiens no. n'i kalanna k'i kunkolo kɛ tubabu kunkolo ye Aha. i bɛ fɔko de Wallahi. diɲɛnatigɛ k'o ye barikaw de Tiens. denmisɛnw ne alhaji bagadaji musa b'aw la de a ye barikaw ɲini a Wallahi. kana kulenkɛ barika ko la dɛ Aha. ni barika y'i jɛ ka ban i ka diɲɛ tiɲɛna i ka lahara tiɲɛna ala k'an kunna ja Amin. n bɛ tɛmɛ ni walada n bɛ kunkolokɔrɔ ka maana kan kunkolokɔrɔ ko k'ale ye dangadenw ye janɛmɛ kɔnɔ lajaba sugu bɛɛ la Aha. o kɔ tɛmɛnen kɔ Namu Traoré. kunkolokɔrɔ ko nabilayi isa ma Aha. a ko n dɛmɛ n'o la n taara se mɔgɔw ma janɛmɛ kɔnɔ tugun Aha. aw ye dɛrɛ n y'a sɔrɔ Aha. olu bɛ lajaba sugu bɛɛ la Wallahi. dumuni duman b'u ɲɛfɛ dumuni kolo b'u ɲɛfɛ Tiens. dumuni tolilen u bɛ k'o dun ka ɲuman to yen Tiens. n ye mɛlɛkɛw ɲininka Aha. mun de ye nin masiba ni bɔnɛ na se ninnu ma Aha. mɛlɛkɛw ko ne ma Aha. ninnu de kun ka baara kun ye haramu dun ye Tiens. ala ko haramu n'a b'i kɔnɔ ala mɔgɔ t'i ka seli la Ah. o haramu nafolo dunni o ɲɔ ɲɛmɛ anw ka jamana kɔnɔ mali kɔnɔ yan Sigatala de nka Traoré. a jate minɛ kɛ Aha. maa caman bɛ yen ni se b'i ye bi i bɛ fantan ka du bɔsi a la bi mali kɔnɔ o tɛ ka kɛ Abade. ka fantanw ka du tɛrɛn bɔsiw la bi mali kɔnɔ yan bi ka balo haramu na Wallahi tiens no. fantani kule Tiens. se t'a ye dabali t'a ye Aha. a balo bɛɛ lajɛlen bɛ a ka foro de la a Wallahi. ka denbaya bɛɛ ka balo b'o de la ka b'a mɔkɛw ta mɔkɛ tile Aha. a waritigiw de bɛ ka yaala bi ka taa fantani kule ka sɛnɛkɛ foro bɔsiw la Wallahi tiens no Traoré. ka tila k'o mɔrisele k'o kɛ du tɛrɛ k'o feere Sigatala de. ka balo haramu na Tiɲɛ. wa lahara ko tɛ dɛ o hakɛ t'i to
Tiɲɛ. I b'i si bɛɛ k'o furakɛli la a tɛ kɛnɛya. Walayi tiɲɛ. Haramu nafolo bɛ ko adamaden kɔnɔ wa? A tɛ kun. U b'i cɛ avion na ka taa n'i ye Marɔku ni Faransiw la ale bi bana tɛ kɛnɛya a bɛ juguya de. Walayi. Sɔ n'i bɛ mun mɛn ko pewu k'Ala y'a ka kalifa minɛ a la. Tiɲɛ. Hakɛ ka baara don. Siga t'a la dɛ. Mɔgɔ ndonyana fan o fan ka balo haramu na i labanko tɛ ɲɛ. Tiɲɛ. Balo i yɛrɛ halala la sabu Ala ko inna Allaha tayibu la yakbalu illa tayiba. Ne Ala n ka sanu n tɛ foyi minɛ ni fɛn sanumanw tɛ. Tiɲɛ. A kunkolo kɔrɔ ko Naamu. ale ye mɔgɔw ye minnu bɛ lajaba kɛ la n'u bɛ ka sumankolo don ka ɲuman to ye k'o ye haramudonnaw ye. A kunkolo kɔrɔ ko Nabila Isa ma. Naamu. A ko n dɛmɛ n'olu la n taara se mɔgɔw ma jahanɛmɛ kɔnɔ tugun. Suta olu kɔnɔbara de gɔnfilɛlen don ɲɛfɛ. Tiɲɛ. Tasuma-kisɛ den de bɛ ka tobi-tobiw kɔnɔ. Walayi Tarawele. Lahi b'a fɔ ko toseri bɛ tobi daga kɔnɔ cogo min na fo k'u kunkolo zɛngɛw tobi. Siga t'a la. N ye mɛlɛkɛw ɲininka. Mun ye nin lajaba ni nin masi b'a lase ninnu ma? Kunkolo kɔrɔ ko mɛlɛkɛw ma ko mun ye nin lajaba lase ninnu ma? Mɛlɛkɛw ko diɲɛ kɔnɔ ninnu ka baara tun ye yatimɛdenw ka nafolo dunni de. Walayi. Maa min fa sara k'a fitinin ma to. O fa tiɲɛ nafolo. E de k'o dun. Lahara don Ala b'i kɔnɔbara fa jahanama tasuma la. Tiɲɛ. A ye hinɛ yatimɛdenw na maa kana yatimɛden tuɲɔ dɛ. Walayi tiɲɛ don. Walahi n'i ye yatimɛden naani. Walahi baraji min b'i ye hali mɛlɛkɛ t'a baraji da dɔn. Nka n'i ye yatimɛden ka nafolo dun a fa tiɲɛ a kɛra du de ye a kɛra wari de ye o. N b'a dɔn lahara ko tɛ dɛ diɲɛ kɔnɔ Ala b'i ta tiɲɛ. Walayi tiɲɛ don. Lahara don k'i kɔnɔbara fa jahanɛmɛ tasuma kami na. Siga t'a la. Ala k'an kunna ja. Ami. A kunkolo kɔrɔ ko Nabila Isa. N dɛmɛ n'o la n taara se musow ma jahanɛmɛ kɔnɔ. Wuyo. O muso bɛ lajaba sugu bɛɛ lajɛlen na. Tiɲɛ. Muso jumɛnw de don? Kunkolo kɔrɔ ko n ko mɛlɛkɛw ma mun ye nin lajaba lase nin musokolo ninnu ma? Tiɲɛ. Mɛlɛkɛw ko ma. Ninnu tun ye muso ye diɲɛ kɔnɔ. Muso minnu tun tɛ furu labato. Tiɲɛ. Muso minnu tun b'u cɛw kɔli seere. Naamu. Muso minnu tun b'a fɔ u cɛw ma ni Jean de Paul don. Tiɲɛ. Muso minnu tun t'u da u cɛw ka danyɔrɔ la. Naamu. Awa ne m'a fɔ dɛ. Tiɲɛ. Ala de ko. Naamu. Ko n'ale Ala kun bi sɔn. Danfɛn ka sujuru bi danfɛn ye suda. Naamu. Ala ko ne Ala tun b'a fɔ furumuso ka sujuru bi a furukɛ ye. Walayi tiɲɛ don Tarawele. Muso a y'a cɛw bonya furu kɔnɔ. O ka ɲi dɛ. Yaasa an na den wolo Ala na barika don a denw na. Siga t'a la. Muso ka cɛ bonya silamɛ muso. Lahara don Ala bɛ arijinɛ bonda seegin bɛɛ yɛlɛ muso ko so o so i ja i ka don a kɔnɔ. Tiɲɛ. Nka bi diɲɛ laban muso furulenw. Suta min b'a cɛ bonya furu kɔnɔ a dɔgɔyara dɛ. A dɔgɔyara Tarawele. Muso furulen fili pari bɛɛ kɛ bɛ cɛ dusukasi muso ni cɛ naani muso ye. Walayi tiɲɛ don. Tarima kuma in faamu. N y'a faamu Tarawele. Awa anw fɛ yan bi Suta. Mali kɔnɔ yan. Naamu. Muso furulen. K'a sa ka don arijinɛ kɔnɔ m'a fɔ a tɛ yen dɛ. N'i ko i b'a ɲini bi i na isansi kɛ mobili la ka yaala k'a ɲini. Tiɲɛ Tarawele. Ala ko muso in nisɔndiya i cɛ kɔrɔ tuma bɛɛ e t'o kɛ. Walayi. Muso furumuso ka nisɔndiya kelen kelen bɛɛ a cɛ kɔrɔ o bɛɛ ye baraji de ye. Nka bi musow y'u yɛrɛ jɛni baraji bɛɛ la. Tiɲɛ. Ni cɛ sen donna bulonda da fɛ. Muso de b'i daburu sama i ko so da sulen ji la. Tiɲɛ. Ko an ye kɛlɛ bila fa min na n k'a ta ye e yɛrɛ Suta est-ce que maa bɛ si sɔrɔ o la wa? I tɛ si sɔrɔ la Tarawele. Gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi bɛɛ ɲɛ b'a la. Walayi. Fantanya bɛ ɲini ka maaw fa. Tiɲɛ. Hadamaden b'i da sigila kan bi i tɛ se ka sɔnɔgɔ i fɛrɛ ma. Siga t'a la dɛ. Tellement que gɛlɛya ni kɔnɔnafili b'i kan. I bɔra dugu kɔnɔ sini nasɔngɔ t'i kunna. I nana bɛn ni furumuso jugu fana o daburu samanen ko so da sulen ji la. Ko kɛlɛ tɛ dabila fiyewu. E ma cɛkɔrɔba caman ye ka sa bi. Walayi tiɲɛ don. I bɛ don du caman kɔnɔ bi i bɛ taa sɔrɔ a cɛ caman salen don furumuso jugu ka dusukasi don. Siga t'a la dɛ. Suta n'i ye muso furu n'a bɛnna ni muso jugu ye a bɛ f'o ma ko diɲɛ jahanɛmɛ de. Siga t'a la. Ala ka cɛ bɛɛ kisi o ma. Ami. Muso a ye cɛw bonya. O ka ɲi dɛ. Furu kɔnɔ a ka ɲi i ma. Walayi. I bɛ arijinɛ sɔrɔ wa a filanan barika bɛ don i denw na. Tiɲɛ. A ka di bɛɛ ye bi i den ka kɛ fɛn ye. Walayi. I den ka tila kalan na ka diplôme sɔrɔ ka baara sɔrɔ i ka sigi den suma la. Muso o tɛ sɔrɔ gansan dɛ f'i ka furu muɲu de. Tiɲɛ. K'i cɛ bonya furu kɔnɔ k'i cɛ belebele furu kɔnɔ. Tiɲɛ Tarawele. Ni cɛ ko k'i kana bɔ kana bɔ. Awa muso furulen. N'i bɔra i cɛ kɔfɛ ka sɔrɔ cɛ ma jɛn n'a ye. N'i taara dugu kɔnɔ
melekaw bɛ ka jurumu de sɛbɛn ka dossier kɔnɔ siga t'a la o de kama Sultan ko ko muso furulen anw fɛ yan bi a kisi b'a ka dɔgɔn dɛ wallahi tiɲɛ don muso furulen caman tɛ dugu kɔnɔ wa abaden cɛ kumana ka dɛsɛ ni fɛn t'i kunna yɛrɛ bi cɛ muso yɛrɛ t'i bonya yɛrɛ u t'i bonya dɛ ni fɛn b'i kunna bi o b'i bonya i ka nafolo kama siga t'a la dɛ nka ni fɛn t'i kunna k'i ye fantan ye ou bien i ka baara tiɲɛna ou bien i ka nafolo tiɲɛna muso yɛrɛ mɔgɔ si t'i la k'i bonya bi wallahi tarima kuma in faamu de y'a faamu Tarawele musow bɛ cɛ bonya tuma min na na n k'a f'i ɲɛna Suta a ɲɛfɔ kɔɲɔmuso yɛrɛ dongumani o waati u b'a fɔ o ma ko pɔnɲini tiɲɛ kɔɲɔmuso donguma a bɛ cɛ bonya furu kɔnɔ tiɲɛ n'a bɛ dumuni d'a cɛ ma a b'i sigi ka dumuni d'a ma siga t'a la a bɛ dɛ cɛ koliji bɔ a bɛ buranw bɛ bonya tiɲɛ muso caman ka baara de o dongumani b'o de kɛ tiɲɛ wallahi nka furu ka kalo 6 ni san bɔ ban muso kun t'i sigi ka dumuni d'i ma a laban bɛ dumuni tasa k'i kun cɛ yɛrɛ la siga t'a la Tarawele y'a faamu o la o de kama ko n'i bɛ muso furu bi Suta i k'i ka furu yɔrɔ woloma wallahi tiɲɛ wala furu kun bɛ kɛ anw fɛ yan ni danbe ni hɔrɔnya de cɛw kun tɛ furu kɛ u kun fɛ fɔlɔ dɛ abada siga t'a la dɛ n'i ye furu caman ye bi dusukasi b'a kɔnɔ ani furu sa e b'i furu yɔrɔ de woloma tiɲɛ fɔlɔ furu yɔrɔ kun bɛ woloma de ko a ye na n ka taa furu kɛ karisalakaw ka du kɔnɔ danbe bɛ yen hɔrɔnya bɛ yen du danbe ka ɲi tiɲɛ denni min bɛ ɲini furu la a ba yɛrɛ cogoya bɛ lajɛ ko ba in ka ɲi ba in sabalilen don furu kɔnɔ tiɲɛ n'i y'o den sɔrɔ k'o furu o b'i dɔn furu kɔnɔ o b'i bonya furu kɔnɔ wallahi tiɲɛ don nka bi furu kɛmɛ n t'a si dɔn i sigilen gɛrɛ na tɛ d'a kunna denni bilennen don produit la ko gan jaraba ne y'o ye dɔrɔn e daji bɛ sɔlɔ nɔfɛ wallahi e tɛ ɲininkali kɛ foyi foyi e bɛ taa woro bɔ o nɔfɛ ka o furu kɛ i t'a bɔkolo dɔn i tɛ denni yɛrɛ cogoya dɔn tiɲɛ o de caman o furu tɛ tɛmɛ kalo damadɔ kan n'o bɛ sa san damadɔ siga t'a la dɛ i ka dusukasi sɔrɔ a furu kɔnɔ wallahi awa n bɛ min fɔ cɛw ye n'a bɛ furu k'a y'a woloma dɛ tiɲɛ n'i taara muso furu min t'i ka furu ta ye a n'a den wolo ye min t'i ka den wolo ta ye wallahi tiɲɛ don ala k'a kelen ɲuman d'an amin kunkolo kɔrɔ ko Nabila Isa ma a ko n ye muso minnu ye jahanɛmɛ kɔnɔ tasuma b'u dugu ma k'u sisi i b'a fɔ ko saribɔn n ye mɛlɛkɛw ɲininka mun ye nin lajaba ni nin masi b'a lase u ma mɛlɛkɛw ko ma ninnu de tun ye muso ye diɲɛ kɔnɔ minnu tun t'u cɛw bonya muso hali ni cɛ ye bɔnɛ bɛ jigin ka sabali wallahi sabali an tɛ taa yɔrɔ jan dɛ Suta anw ka Mali kɔnɔ yan a lajɛ n'i ye maaba o maaba ko mɛn Mali kɔnɔ yan ko waliju don ou bien ko masakɛ don ou bien tɔgɔtigiba don a tɔgɔ bɛ fɔ histoire la a sɛgɛsɛgɛ wallahi a ba sɛgɛnna furu kɔnɔ ka muɲu tiɲɛ o den bɛ kɛ sita ye siga t'a la o den bɛ kɛ ɲɔɲɛbali o den bɛ kɛ barikaden ye tiɲɛ nka barikaden wolo dɔgɔyara bi dɛ wallahi a dɔgɔyara ala k'an kunnaja amin min tɛmɛ ni walada ye tɛmɛ n'a ye Tarawele kunkolo kɔrɔ ko Nabila Isa ma n ye mɔgɔ caman ye jahanɛmɛ kɔnɔ lajaba la kunkolo kɔrɔ ko Nabila Isa ne ye san 70,000 de kɛ jahanɛmɛ kɔnɔ tiɲɛ bɔnɛ ni bɔnɛ don o don bi ka jugu ka tɛmɛ kunun ka lajaba la siga t'a la dɛ Tarawele asilamu a ye maana in faamu dɛ ne Alhaji Musa Tarawele Bagadaji n'i y'a ye n ye kunkolo kɔrɔ ka maana fɔ journaliste de nana fɔ n ɲɛna ko mɔgɔ caman ko maana in ka d'u ye wallahi a kɛra o de kama n seginna a kan tiɲɛ o tuma na kunkolo kɔrɔ ka maana in waajulu don dɛ tiɲɛ bɛɛ kulo b'a la siga t'a la dɛ adamaden salen ka mɛn kaburu kɔnɔ o farikolo bɛɛ tolilen k'a tɔ to kunkolo kolo jala ye o ni Nabila Isa de bɛ ka kuma tiɲɛ a ye min kɛ diɲɛnatigɛ la a y'olu lakali siga t'a la a ye min ye kaburu kɔnɔ a y'olu lakali Isa ye a ye min ye jahanɛmɛ kɔnɔ ani jahanɛmɛdenw minɛnen don ala fɛ cogo min na a ye nin bɛɛ lajɛlen lakali Isa ye tiɲɛ nka kunkolo kɔrɔ nana ka na kuma dɔ fɔ Nabila Isa ye adamaden kunkolo a ko ya ruhulahi ala ka ni Isa Nabila Isa ala wele ne ye ne ka sigi ka na diɲɛ kɔnɔ Isa n bɛ layiru d'i ma n'i ye ala wele ne nana diɲɛ kɔnɔ n ti ala kota bilen mɛ si bɛɛ kɛ ala bato le seli de su na Suta Nabila Isa m'a bila dagirinna dɛ Isa y'i tigɛ ja ka ala wele Isa ko y'an tigi ala e ala min bɛ su kɛ ɲɛnɛmaya nin kunkolo kolo min dalen filɛ ala a ɲɛnɛmaya ka na diɲɛ kɔnɔ Suta kabi ala ye diɲɛ da maa min taara lahara nɛnɛ ka na a danna nin ma a ma deli ka kɛ wa a tɛna kɛ fana
kabi ala ye diɲɛ da maa min sara ka taa lahara ka tila k'a wuli ka na diɲɛ kɔnɔ a danna nin ma nabila isa tilala duwawu la min kɛ kunkolokɔrɔ sina ka foli di isa ma tiɲɛ a ko isa n b'i fɔ k'i barikada fo ka taa ne sa ne tɛ kɛ kafiri ye bilen tiɲɛ ne ye min ye saya la ani gɔlɛya min ye saya la ani kaburu kɔnɔ ani jahanɛmɛ kɔnɔ tiɲɛ ala ne tɛ kɛ kafiri ye ja min bɛ fɔ saya ko la ani jahanɛmɛ ko la a ka jugu ni nin bɛɛ ye walayi a silamɛw kunkolokɔrɔ nana diɲɛ kɔnɔ a ye san 80 de balo o kɔfɛ san yɛrɛ kɔnɔ suta dɛ a bɛ san mun mɛn bɛɛ su ala ye a bɛ dumuni kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen n'o tɛ a bɛ san mun mɛn bɛɛ su ala ye ka san bɛɛ kɛ seli la maa bɛ taa lahara nɛnɛ ka tila ka na diɲɛ kɔnɔ k'i ba ka ala bato abada a silamɛw kunkolokɔrɔ ka maana banna yan maa min tun bɛ ka nin laseliw lase aw ma o ye ne seku Elhaji Musa Tarawele ka bɔ Bamakɔ ya quartier min na o ye Bagadaji misiri kɛrɛfɛ ye siga t'a la belebele n ka téléphone numéro sa ɲɛfɔ o ye 71 75 11 82 n ka site internet kan n'i bɛ fɛ ka ko bɛɛ lajɛlen ni waajuru dɔrɔn tɛ dɛ nin kunkolokɔrɔ maana in bɛ n ka site ka internet kan ani waajuru caman ani adamaden hali bɛ wurudi min kɛ n'i bɛ fɛ ka garisɛgɛ sɔrɔ o bɛɛ bɛ n ka site ka internet kan siga t'a la dɛ suta ani maa sugura fɛn min na a kɔrɔ ye min ye i b'a bɛɛ ye n ka site ka internet kan www.bagadajimusa.com i bɛ www saba kɛ ka sɔrɔ ka point kɛ bagadajimusa.com siga t'a la o tuma n bɛ dan yan journaliste minnu nana ɲininka k'u fo k'u barikada waajuli minnu fana fɔra minnu b'a lamɛn fana ala ka kɛ waajuli ye bɛɛ lajɛlen ye ala ka bɛɛ lajɛlen nafalan bɔ a la aw minnu fana nana ka na nin ko in filmer n'o ye cameraman ye ka aw fo k'a barikada ala k'aw bolo mɛn a ka ca la ala ka barika don a la ala ka laban ɲuman di an n'a ma an bɛ dugawu kɛ Mali ye fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana an faso don ala kɛra ko hubbul watani minal iman siga t'a la mɔgɔ ka kɛ i faso fɛ o ye limaniya ye siga t'a la dɛ an bɛ dugawu kɛ Mali ye kolo sumaya basigi lafiya hɛrɛ ala k'o don Mali kɔnɔ amin Tarawele ka tila ka kangari belebele tigɛ an ka gouvernement ye a ɲɛfɔ dɛ maliyɛnw u ka hakɛ bɛ président kan na dɛ siga t'a la dɛ sabu ka d'a kan anw de dara jamanakuntigi la Mali mɔgɔw de dara la cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba tiɲɛ hali maa lusuratɔw a bɛɛ lajɛlen de dara jamanakuntigi la ka fɔ t'a ye ale de bɛ se ka Mali dilan ale de bɛ se ka Mali ɲɛ ale de bɛ se ka lafiya don Mali kɔnɔ siga t'a la Tarawele jamanakuntigi danaya min dar'i kan n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye n'i ka gouvernement a y'o danaya minɛn fa dɛ awa insécurité bɛ jamana in kɔnɔ n'o ye lakanabaliya ye walayi tiɲɛ maliyɛn caman bɛ yen bi a b'i da ka so kɔnɔ bi a tɛ se ka sunɔgɔ siga t'a la dɛ Tarawele u bɛ siran ko badu na bin ka kisɛ kɛ na wa k'an bolofɛnw ta wa walayi ani maa b'i ka bolifɛn ka su fɛ bi jɔyɔrɔ siga t'a la dɛ sira bɛ da ɲɛ k'i ka moto minɛ i la tiɲɛ a tɔ tora fana ko dɔ nana don an ka Mali kɔnɔ an bɛ ala wele ala ka jamana in kisi koyi walayi n'o ye an ta ye ne ye Bagadaji ka den de ye n bɛ commune den kɔnɔ tiɲɛ o conseil islamique diinɛ min bɛ silamɛya diinɛ bɛɛ kunna Mali kɔnɔ ne b'o bureau national la o ko tɛmɛnen kɔ o conseil islamique commune ko jamanakuntigi ye an ka hakɛ b'aw kana dɛ a ye jamana in lakana a ka gendarmew ni polisiw ni lakanabaaw labɔ u ka jamana bɛɛ lajɛlen sécurité n'o tɛ maaw lafiyalen tɛ dɛ maaw hakili latigɛlen tɛ dɛ e ye kuma in faamu n y'a faamu Tarawele fɔlɔ an kun b'a ye télévision na ko arabu jamanaw ni tubabu jamana kan ko bɔnmu bɛ siri i yɛrɛ la ka taa exploser mɔgɔw kan i yɛrɛ bɛ sa i bɛ maa yɛrɛ fa i nɔfɛ siga t'a la o ko in donnen filɛ an fɛ Mali kɔnɔ nin a donna dɛ o don an kɔrɔ commune den kɔnɔ hippodrome na awa bandu d'armée ka taa bɔmu ci ka tubabu damadɔ fa ka na maliyɛn damadɔ fa nin ko min daminɛ ne filɛ Mali kɔnɔ nin kan ka maliyɛn bɛɛ siran dɛ awa jamanakuntigi n'a ka gouvernement a ye wuli danaya de dara aw kan ko aw de bɛ se ka Mali affaire kɛ awa a ye wuli a ka jamana in lakana siga t'a la dɛ Tarawele jamanadenw ka hakɛ b'a kana dɛ a b'u kana maaw ka bitigi bɛ ka dakari bi k'u bolofɛnw fiyɛ ka jigilatigɛ da u kan n'i taara dutigi ka bitigi dakari denbaya joli a ka denbaya mɔgɔ joli n'olu balo sirilen don a la fantanya kɛlɛ
fadda bi se ka ban togo di nin na atese o jamana kuntigi n'a ka gouvernement Ibrahim Boubacar Keita n'a ye nin mɛn a y'a